seri farda dula seri farda du injija na maka desaye ikato sababani ibo ni jama ko sini nyobe rega sima de kana bra jele seli inkaso de ni yo ke bodate de ko wati durumi ni Allah subhanahu wa ta'ala ye on guni mo madu kere ka di on ma Allah hamili twara de no jela bayna fenjama bi ga bosen farda buri ma de Islamika ichesiri de nini ichesiri aiwa yani ka bodu kulo sabe ko chama ba kono de Allah kan yama ko pura janta ma she duruna ye jumenye ko haraba dinga kanga ke Allah yasganya baye fena femino yara wala mo chayara ikakon gasga Allah subhanahu wa ta'ala ye yoro la ika tamani ala yasranya itu shukuna ika ala yasranya dible ka kobara jelena no kera ko yokuna jata mashaye ubiyira ko kuma iki yira tanga ka bo haramuma iki tanga ka bo nyami foma no kera yokuna jata mashaye ko de adunani Alama dinga kana keta fo min be ni toni bo yo fo ko ala krafon ye haramu ye iki yoro ginya kabura fo min be no ye nyami feye femi no nyami na o haramu ya no halala ye nyami na iki yoro ginya kabo fanana ni mi yoro ginya kabura kimi ka kom na fo mami abara ka kan e dabo ge masake ka no furo da ni dunga dabo bina masake ka no furo ko masake ti ya ho male Nakia tama naja worona sababu worona Islam muso kwa kasoro inje nyonye maimoni ini maimoni bitama nyombe rude ikanu baye rude ikakubere gelenke baye ko bi kuna jata mashengira hada Madina Konganuru kera mami kobaye itafe nyega da uluka sabulu de bin kana ngabla siratike klienga ne mami ngwinye tidoka ikatara ka fa kuna kwa tamashara kan sinamo ko kuna ja tamashara wololana Islam muso ikake mama jiginiye anake yera boyene de Allah subhanahu wa ta'ala kangarda ako yere konye ani yere kaba obi be ale ala kile no wanera ko ya ale Allah subhanahu wa ta'ala ka birifini babe o ya Allah subhanahu wa ta'ala ka disabe ko ni mami yo kun sama ale Allah subhanahu wa ta'ala bolo babi do jana na ala kan islamo maslama ke islamo muso ikake maye mami majini ndo islamo ye na fa Allah subhanahu wa ta'ala ba fa ala kare kana kono law kunta fadlan ghalidal qalbi lan fadu min hawlika akola ga ciba na sora e kunye ma ye mami ngabbole mami bisukuti ine ma na foslamo be kunga boli ka bo e ala ga ciba yo nga Allah subhanahu wa ta'ala ga cine islam e pere jere mine ale na ka jala bili abu islam do fisa ya ka tibe ayyaka Ime mo ke o de majigi ala yasanya. O pa ikaga maye mami majigi ne ndo islamo. Ashedina Islam ke Islam muso. Iki ga polisi. Ikana ga pafumi. Iki ke polisi ye hanna soro polisi ye bibe ise ko fitini ndema. Iki iko ke kono kera oye kuna jata mashe sabu wari rakan ko jugu ndese ka di mama oye kuna ko yadi sabu ni ma fendi mama ti fenro ko tiga fendi ni fendi ko ma Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma na ati lamulumla wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin ako fight Islam muso Bibi bro bona ye ko disla binyon doma ko ada Allah subhanahu wa ta'ala